Emvuselele nakho notes mos. Umuntu ohlabela umvalo akayizolwa ngenaya yiwa. Apha sipethi ngolo. Ndiyakwazi ubhologa but xa kufuneka uculiwe ndiyacula ne. So xa ndifika eNgculu ezilalini asoze ndenze le nto. Khona le andijonga abanjonga ubona apha ebusweni into yoba bathi utheni umzalwane lo. But xa silapha I'm sure sonke sikwi-go to A1. Let's try number now qaphela uba amatipa ayarola. Number Mthatha ukuthi 241. Yes, mthatha khaya nobo credible xa suka khaya. 241. Suka nje ziyanqoza. Masenze ni chorus uqala ne. Ilizwe 1, 2. Ilizwe lasekhaya liyavuma entabeni lithandaze ngaphesheya apho indlu yami khona liyabona ezulwini ekhayeni lasekhaya. Landelani tishana masiphinde. Ingxaki phaa kwichorus kakhulu ne. Ilizwe 1, 2. Ilizwe lasekhaya liyabona ezulwini lithandaze ngaphesheya apho indlu yami khona liyabona. Masenze isukane yodwa. Masenze first. Kodwa i-first kudala ndazi uba yekelwa ntoni. Ndicula i-first. Noba yi-first ntoni. Cela i-first. 1 i-chorus i-first. 1, 2, 3, i-1, 2. Ilizwe lasekhaya liyabona entabeni lithalaze ngaphesheya apho indlu yami khona liyabona ezulwini ekhayeni lapha kade ne lapha kade. Even though she retired but la half note, the quarter note machine and together. It is 1, 2. Ilizwe lasekhaya liyavuma entabeni lithalaze ngaphesheya apho indlu yami khona liyabona ezulwini ekhayeni lapha kade. Beautiful. And it's a clever. You. All right. Masenso. Not sure about as many parts tonight. Masen soprano and alto.
You are clever. Once and then sending any my join it 10, 1, 2. Make up your bed. I'm mad. Ngasen ngiyele eteneni. Ngasen ngiyele ebuntwaneni, ngiyele eteneni. Mara masiqaleni eqaleni. Masiqale eqaleni uzaba manda apha. Yo. Safika emabandleni bakhamise. Hey, ay, ni ba mandi ngoku. Elikade. Hayi ni yam ngoku. Alright, jongani ke ne. So mi re do. So fa mi re ne. Re ba. One, kale no kumdu. 1, 2. Tanda laiti kunuka kamnandi masepha nanuka kamnandi 1, 2 kunuka kamnandi khona imithana emincinci inakafozi yakula nawamazi okuphila ilizwe laseKhanani liyakuma ekubeni lithalaze ngaphesheya apho indlu yami khona liyabona ezulwini ekhayeni laphakade. Siyafika kumi apha ingoma zasezulwini sinelo siziflamela ingoma zokusiliswa ilizwe laseKhanani liyakuma ekubeni lithalaze ngaphesheya
Oh, bazalwane. Oh, bazalwane. Kusenoba nicinga kuzoba possible uba ezinto zilungiseke emabandleni. Kuzaba possible in time. Just give it time. Kuzaba possible. Kuzaba possible, especially as your churches gain momentum, the financial mass deals funeli instruments, because instruments are zibhethi zona. Cha kwenye inkonzo endingena kuyo sibethwa i-rhythm. Yo. Kwenye inkonzo endithanda ungena kuyo kwela cala lasedolophu. Yo. Sibethwa i-rhythm ba. Uyayibona le nto yenziwa nguKhaya, i-gift, laa nto yokuthi xa kuphela i-block ethile, mhlawumbi istanza kuzawungena inantsika ne. Eza beats ziphaa ziyathanda ubanxilisa abantu abajonge kwisikolo okokoko. Sakhe sabhidana phaa eChristian Center eAbbotsford. Kudlala, hayi ndizotsho kwakudlalwa ke. Kudlalwa. Kucaba kuqhubha estagini. Abantu abantsundu bafuna uzibala ibeat kakuhle badaliwe ikhona i-rhythm apha kubo. Yamoshakala. So we need to get instruments so that sifumane the gift ikhoyo in natural. As akhombe uzixelayo izinto into ba xa siphumle sizawuthini, they happen automatically, and that's where the instrument becomes crucial. The next song, can nindibonisele umfundisi wasefikile nindichwethe please. Asekhona. 2:16 Anzenye ingoma enengxaki Anzenye ingoma enengxaki ndedwa andindedwa yes Yabona into enzeka ingoma zethu kangoba zi-well composed vele zithathwe zii-choirs. Ii-choirs ezi zinamandla. Zicule ungayazi. Zicule ungayazi. All right, khawudlale case just the first stanza. Simamele ne? Pianweni. Music is all about listening. If you can't listen, you'll be a bad musician. Because if you're singing in a choir, you must listen to the one next to you. And when you listen to the one next to you, you emulate and you pumani voice. Say, when you feel la soprano try to la yota, na la alto try to la yota, and that's the good part. It's a corner song. And it's all about listening. So let's listen to it once more. Then says again. Campaign the kids. Qala ngenotes andifuna ukunihlonda. 1 2 3 1 2 mi do mi so fa so la
la, sol, fa, mi. 2, 3, 1, 2. Mi, fa, ti, do, re, fa, mi, re, do. 1, 2. Mi, do, mi, sol, fa, sol, la, sol, fa, mi. 2, 3, 1. Mi, fa, ti, do, re, fa, mi, fa, re. Sopranos. So, re, mi, so. Re, mi, fa, ti, ti, la, so, fa. Okay, so kwenye indawo ndikwenye. Masiphindeni ke. 1, 2, 3, 1, 2. Do. One, two. Do, so, do, si, so, re, mi, Gaitsho kamandi latena apha ndiyayiva. Ibheyisi andikayiva ke. 1, 2, 3, 1, 2. One, two. Yayiva imandi kanjani basabatha le ngoma? Yayiva ingoma yenu bayimandi kanjani? Andaze kabani le ndlela oyicula. Eyomnye umuntu. But let's stick to this one. All right. Okay. Yeah. Okay. So, re, mi, fa, ti, so. On the first or the last part. Ti, la, so.
andiyiboni nje mna le nto idlala ipika. Bengicima ndiyawazi umculo. Echorusini, okay. That is the best. Then eyokugqibela siyebulanda uyibhalwe DS2 pha. Wathi ngeke masenze okokuqala. Wathi ngeke tshoni. Wathi ngeke andishiye. Ngeke andishiye ndedwa. Masipeni. Kwabantu abayincumeleyo. Masipeni. Wathi ngeke 2, 3, 1. Wathi ngeke andishiye. Ngeke andishiye ndedwa. Yeah, and then okwesibini ngeke andishiye ndedwa. Uyaresolve phaya ne? Resolve. Yokuqala uyayisuspenda andishiye ndedwa. Yeah, there's a note. Again, and this is the dum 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 dum. Yes, meaning kola so kubeka yene naso yakubeka bane cinge nje ngokhubeka then izayibamba masiyena kokugqibela noma isistanza siyi1 esesokuqala siyena ngamagama sixube abanye benze notes. Two, three, 1, 2. Dedwa andine aku Nisala Jonavine Kuma Eku 2, 3, 1, 2. Aku Sizungu Uye Seminga 2, 3, 1. Enaka Oh, good. You pass a walk. You pass a walk. Last stanza. Umaskanda ufuna last stanza. Iti nana Linda ndi two. Linda ndi
Yeah, remember kwezinye indawo nithi Tisara. Isayini. Sara, ayayibetha. Number 11. Number 11. Number 11. Mamelana nothi yokugqibela kwaphinde udlalela indlu eza nothi zintathu zokugqibela. Yeah. Abanye bazawufika emakhaya bathi hey andiyala ndenza ngotsakatha nonono ba kutshintshwa yonke ingoma thina sikhaluthi ukulandela singisi. All right masimamele nje once play it yonke once and then we get in to masiqala kusoprano sizoza ngola ncuthu le alto inoncuthu aniculane nale akho nto niyiculayo. All right, cula imizra. Yes ikhona kwayara icula kamnandi. Masiyeni ngenotes song to soprano zodwa 2 la do la la so mi re la la so te do re do mi do re so mi la so te do. Masiyeni altos join the soprano 1 2 so si la si so mi so si la Cela uvulela abanye aba not yeah because only one right. Okay, just one. All right, must join a 10 and 1 10 and 2 so do te
madam, must join the bass. Must join the bass. Yadiban. 1, 2. Masiya kuma weights. Masiyeni kuma weights. Yo, altos nada yaba. Yazi lawe xa ushiyeka wedwa. Xa ushiyeka wedwa engomeni. Funeka uyicokise so that bashiye befuna wena. Kuthi sifuna lowa kamiso. All right. Masike siphinde from the beginning. 1, 2, go. I'm sure you are recording. Imandla. Abanye bebecima ngolithulo kwi-festival ne i-arrange wange original ilolu hlobo. All right, we'll take the last one and then get to the Tithes and offering. Ndicela xa senza lena i-divine tune inyuke iye phezulu. And then emva kwayo izaba ngumfundisi. Masenze le unumber Mpephethu Mhlekazi. Okay, I see sigqibile list yethu sicela i-divine tune iye phezulu sigqibile list yethu. Masenze u-92 as they go up. 92. I-pilots zami zitsho ngolo hlobo. Ndicela ke apha ne ku-6-8 le ngoma. Singathi ningayilibali isabatha yenkosi. It's iya papa tata. Ningayilibali isabatha. All right, masipinde nje. Masiyeni. Kukho la ngoma la number isekugqibeleni. La note isekugqibeleni. Singayilibali ne. 1, 2, 3, 1. Ningayilibali isabatha yenkosi. Iyonike kunabo bonke amalanga. Iyona isiphunze misebenzi yethu. Ifuna ukugana kwabasezulwini. Libuye libe ilanga lesabatha. Libuye libe ilanga lesabatha. Langa
othandayo wena msindisi wethu unethemba nothando izithembiso zakho zikukhumbulisa kwanto ikuyeleni ilanga leSabatha ikuyeleni ilanga leSabatha langa elithwele kawe siyabonga uYesu uNkulunkulu wethu othandwayo wena msindisi wethu unethemba nothando izithembiso zakho zikukhumbulisa nikuyeleni ilanga leSabatha nikuyeleni ilanga leSabatha. Beautiful. God bless you as you sing every Sabbath in most of the churches. Yacula le ngoma. It would be wonderful if sinecula the way it is written. Over to you, Tivanchu.
Amen. Thanga ngabikho Yesu xaxulwa kangaka. Yesu oba khona. Thank you very much, Divine Tune. Keep it up. For now, we will sing To God Be the Glory. Emva koko zawuthetha ngesithethe sethu esizawusinika ilizwi namhlanje. Let's sing To God Be the Glory. Zukisani uThixo okanye nanisaza singisa apha eMonti, zukisani uThixo ngokwenza kwakhe. At this moment, let me introduce our guest speaker. He has a very tight schedule today. I think he had 5 points to touch today. And you might have seen that we went beyond 11 o'clock to try and wait for him because we wanted him to be here. After this, you may see him going out. There will be a memorial service and something else.
that he is going to attend. Our guest speaker today is a district pastor of East London. East London proper. Because ezinye zinesimamva kuthiwa East London inland enye kuthiwa coastal funa ukuthi ke le East London proper yamanyani ngesixhosa. And he comes from a background of academic ndondoni. He has been training pastors. Njengoba nibona sinengqagamla sabefundisi baphuma kusandla sakhe. And most of his life he has been imparting theological knowledge and theological training to our pastors. Bamazi ke bona njengonjingalwazi. Thina ke simazi ngomfundisi wethu because zange asinjingalwazi. But ke ngonjingalwazi umfundisi uGwala. At this time I'm going to invite him to the podium without any further ado to give us the word for today. In the meantime, as he's standing here, let us prepare our offering. After the sermon, we're gonna do the offering service. Thank you very much. Molweni sihlobo zam. Niske nahlala nekhono bebe yintoni. I thought you were enjoying yourselves. Gogo itheni na ukuthi khono bebe nje. Mandiqale qala ndibulele na ukhumbula kwilizwi lam libasezantsi kakhulu xa ndivele belungwini. Na uxola ke flandi ndibe segiyeni ndinyoke lize bentwana abamnyama. Okokuqala mandibulele le group ibicula apha. Qho ke xa kucula igroup ndikhona kuvele kuthi qatha la mini yolwandle lweglasi. Amen. And imbangi ebamba kuthi qatha la mini kuvele kuthi gqi apha kum engqondweni abantu abangakwaziyo mapha kodwa bahlela apha phansi. Ndiqonda intoba sonke siyayidinga le opportunity. Kodwa ke we will only get it phaa kwi-sea of glass. Sikwazi ukucula kakuhle. And imbaba bandithethe le nto ndiyazi kakuhle. Ndake ndafundiswa nam umculo at some point. Ndithe xa ndifundiswayo kwafika ithuba loba siyocula. Yayinenquba, it was way back in 1981. Siphaya eMthatha eRotary Hall. Siyocula phaa. Saqala ke kwaculwa late kwi-concert besiqhube i-Sabbath school program emandi. Kulaa concert baqula abantu nathi sarejistarisha ingoma ezine. Umntu wethu ke lo osiphetheyo owuthanda gqitha umculo unokholwa apha kuthi. Hayi ke sanyuka kwi-stage siba yi-4 siyocula i-quartet wathathiki. Uthathiki sanqwala intloko sathi hayi siyiva kakuhle. Ingathi le ngoma izawuthi chuka amanzi. Thathiki sithe xa kufanele uba siqale sicula omnye wabheka ngapha nomnye wabheka ngapha nomnye wabheka. Wasinqanda lo brother bazalwane masibuyeni. Saphinde sathi ukubuya yathathiki sonke sanqwala. Hayi right leki. Hayi omnye watshona ngapha nomnye watshona ngapha. Ndingumntu ke ondwebileyo qha uyike amehlo. Ndithe xa ndibona into yoba ingathi sakunamba 3 ngoku ndathi kulo uthanda umculo nowaziyo apha kuthi ndandijonga noba sibethe esamasele ngoku siyaqhubekeka akho mntu singanayo. Hayi ke wayithathiki sanqwala. Kwafuneka kuqaliwe yaqalwa nyani ingoma utshona ngapha uthe sindathi hey bendithe siyabheka phambili. Sabheka phambili sathi sawugqiba zingaphi ingoma esizirejistariswe 4.
uthe xa kuhliwayo ndathi nawunyuka nobathathu. Nawunyuka nobathathu. Ngoba umuntu okwaziyo unyuka phaa kuculwe kamandi athatha ingoma yakhe ihambelane nekhi ndimqhwabele izandla ngoba ndinamava wekhi engahambelani nengoma. Ngapha ndiyabulela kakhulu ewe kwaba bantu abasiphe umculo omnandi kangaka. Okwesibini linene into yoba umculo ndimobhizi ndiqhathiwe kwawuzoma apha, to be honest. Ngoba xa ndandifuna kwaba ngathi kufuna ipresence yam nje ndandiyenza bendikhona emveni kodwa amfundisi khawuthumele nje ifoto nalapho ndikuthunyela ifoto ndithi hayi ndizawuba yi-host pastor. Xa ndithi xa andinayo nale foto akandithumelelanga nale poster. Ndithi xa ndidibana nepost iziswa kumtyhini ndim ndodwa mipha ndayiqonda futhi into yoba ndingamapha ikhona i-commitment engathethwanga ekuzawufuneka ndikuyo. Ndilapha ke ndiqhathiwe uba ndizomapha but ke ndiqhathekile ngoba this is my district. Ipulpit yalapha ngeyam, therefore that's why kube lula nento yoba ndiqhatheke. Ndinikwe ke ixesha kuthiwe ndingake ndilinge ndithethe more than 30 minutes. Ndiyabona into yoba umntu akacakatha une-remote control yomoya oyingcwele. Into yoba umoya oyingcwele ungakulinge undithethise ngaphaya. Ndingumntu oyihloniphayo into ethethwa ngabantu. Ithi ke loo nto le 30 minutes ndiyinikiweyo andizudlula tu ngapha kwayo. Alright? Instead sawuzama indlela yoba mhlawumbi icutheke kunobuyofika phaya so that noko nikwazi ukuphakama nani niyofumana into yokutya. Ilula ke into endizawuthetha ngayo namhlanje, very easy, sayilandela nje kakuhle. Now abantu ke abalindele ubushushu obungaphezu kobu mandisayobuthenga ndikabufumana ndishushu ngokwaneleyo. Alright? Therefore bubushushu ozawudibana nabo obu as we go along. Now ndifuna ukutsala i-attention yenu kwincwadi kaGenesis, kutsho ngesiXhosa mos. Genesis 39 indima yesibini. Genesis 39 indima yesibini. Apho ndizawuphawula nje i-phrase, andifunda yonke la vesi ngoba ndinemizuzu eyi-30. Ithi la phrase, and the Lord was with Joseph. Full stop. And the Lord was with Joseph. Ndizawuzika apho ke namhlanje ndikwazi ubheka phambili kunye nani. Now ndifuna ukunika i-background nanencinci kule nto. uJoseph ukhulela kwikhaya lamasabatha. Ulakhala ntoni? Ukhulela kwikhaya lamasabatha. uJoseph ubafundisiwe o-do's and don'ts. And uJoseph uyifundisiwe into yoba uThixo uyathetha nomntu. And uJoseph uyifundisiwe into yokokuba xa uThixo ethetha nomntu uyakwazi nokukutyilela ikamva lakho uba lizawuhamba njani. Now nanko ke eboniswa imibono nguThixo. Ubone imibono emibini uJoseph, nisayikhumbula? Umbono wokuqala awubonileyo ngumbono wezithungu. Zithini nezithungu? Ziqubutha kwesinye isithungu. Uphinde wabona omnye umbono weenkwenkwezi, nazo zithini? Ziqubutha kwenye inkwenkwezi. Now ndifuna ke siphawule into ezibalulekileyo kule nto. uJoseph waba nalo ufifana loba ezi zinto zithetha uthini. Now olu fifi lwakhe luthe kuye, mna Joseph ndizawuqutyudwa ngaba bakhuluwa bam, zii-brothers zam. Ulifumene lo fifana. But was God saying that to him? That's not what God was saying to him at that time. God was saying to him, I have a plan for you, but I have not shown you the route, how you are going to arrive at that plan. That way he was not given the route to go to the plan. Now, nansi ke into enzeka, because enofifana lwalento uThixo amnika yona, uJoseph began to treat himself as a superior to the brothers. He began to actually enjoy the privileges that his father was giving to him. Abangazifumaniyo abanye. That
caused stagnation ekhaya. It caused a conflict. Ngoba wena uphakanyiselwe apha awuhambi uyokolusa nokolusa uhlela apha endlini. Thina funeka sihambe siyobethwa ngamaqhwa phaya wena ulapha endlini. Wena uthengelwe ibhatyi ezinhle thina we don't have that. They baqala bane resentment ngaku brother wabo. Now the problem into yokokuba the brother Lingu Joseph celebrated before time. And this is the problem that we all have. A problem, Yoba, when God shows us where we are going to be in the future, we start now celebrating. And once we celebrate, abantu bayenza celebration yethu iqinywe msinya. Singakwazi ucelebrate la future siyakuyo. Now, nansi into yenza kuthiwa kawuhambe uyotyisa abakhulu bakho. All right? uJoseph udibana nabantu abasele benomsindo already. Abantu abangamfuniyo, abantu abanengxaki naye. Now ndifuna kuzuyiqaphele nansi into ebalulekileyo. Abantu abanengxaki, it's not only members. Your brother at home can have a problem with you. Your sister at home can have a problem with you. Sihleli apha abanye bethu abathethisani nezizalwane zabo. Kodwa siyakwazi uba lapha enkonzweni sifumane at least ukonwaba. Therefore, ibalulekile basiyi-understand into yoba xa apha enkonzweni kukho iyantlukwano singabonani kakuhle ifana nale yasendlini. Andithi xa ubrother wam ndingabonini naye ayeke uba ngubrother wam. He remains my brother. Nangona mna naye singathini singaboni ngasonye. It simply means sizawusoloko sinendlela esibona ngazo. But there's one thing that is important which kept Joseph kuyo yonke lento unbeknown to him into ethi and the Lord was with him. Therefore he went waya pha emadlelweni xa yafika pha into yokuqala yathethwayo into yokokuba wena ucinga ubhetere and into ekwenza ucinga ubhetere yile bhatyi. They took ibhatyi le yakhe ngoba babecinga into yokokuba basusa laa ngqondo ebeyifumene yokokuba wena uzawuqutyudwa. Louis Vuitton. Then they took ijacket yakhe. Babe beyithathile ijacket yakhe. Now you would remember amadoda esiXhosa lapha ayayazi into yokokuba ibhatyi yakho ikhululwa nguwe ayikhululwa yenye indoda. The minute ikhululwa yenye indoda ithi laa ndoda wena useless kum. Alright? Lebo bamkhulula ibhatyi bamhluba isidima ubrother wabo. Bawugqiba ukwenza loo nto bayamthatha bamfaka emadini. Akayazi uJoseph yena into yoba uThixo ngaphaya unamazwi awathethayo phambi koba yofika kule ndawo uThixo afuna afike kuyo unamazwi athi and the Lord was with Joseph. Uthathwa kuzo zonke izinto ade ayothengiswa ayofika eJiphethe ngoba uThixo 5 years before kwenzeke into waba nomuntu ayomtyumba wathi wena Joseph nguwe ozaba iambassador yam eEgypt. Joseph never knew that. Nikonyana? Nanko ke uJoseph efika eJiphethe. Funa niqonde lento. Ithi iBhayibhile uPotifar obengazani naThixo uthe xa ebona uYosefu wathi lo and the Lord is with him. Right. Akutsho umsabatha. Ukhulele emasabatheni yena kutsho umHebheru uthi and the Lord is with him. Ngikhumbula ndiqhubha iveki yomthandazo kudala kwenye indawo funeka ndingazithethe ezindawo ubana sikulinke izinto nabantu. Qhubha iveki yomthandazo pha xa ndigqiba uqhuba le veki yomthandazo ngesabatha ke siphuma mose enkonzweni sigoduke siyotya. Xa sihambayo kucace indoba enye member igoduke kuqala yafika egadini yayo kugcwele ibhokhwe. Now sithi gqiphezulu akasiboni
ukhuphe ezibhokhwe kuthi gqi umntu wazo ndlela awamshawuta ngayo. Akasiboni thina but sithe sawuthi gqi wathi awubona tyhini nawe nalo mshumayeli uxolo mfundisi. Uxolo mfundisi. Now ndithi ke kuye xa ndithetha hayi ntombi don't worry angindibone nto andive nto. Ndihambe ndibheke phambili. But ipoint endizama uyizisa apha yipoint ethi that individual was a church but xa kukho into emkhubekisileyo inkonzo iphume ngaphaya kwakhe kwashiyeka yena. Iyenzeka ke into yoba njengoba sihlela apha nje kubekho into ethi ungakulinga uniqala uyawubona. Now, once kufikelele kuloo nto kuphelela amazwi athi and the Lord is with you. Ngoba when the Lord is with you uyakwazi utsalwa ngempumlo nje ungaxhathisi uhambe ngoba the Lord is with you. Nikonyana? Mandininike ke nansi theology encinci sike siyi understand. uJoseph xa efika kwaPotifari ufika kwaPotifari ndibona into yokokuba umkaPotifari xa ejonga uJoseph uyaqonda bikhona ingxaki. Now iBhayibhile kuyasixelela ndiyanazi nina ni understanda ngento yoba umkaPotifari wathemta uYoseph. The right mos. Ni understanda njalo. Funa kuyi understand ngohlobo. iBhayibhile isinika iclue into yoba kwenzeka ntoni pha. Ithi iBhayibhile uYosefu was handsome. Ithini? Wayemhle. iBhayibhile iphinde ithi uYosefu was well built. All right? Now ndifuna kuyi understand into yokuba wena mntu mtata handsome, wena mntu mtata well built, you are a temptation to women. All right? That's what the Bible is giving us a picture. In yokuba were well built and handsome. Yenza loo nto umkaPotifari akabi nasikhundla ngoba uthemtwa nguJoseph. Are we still together? Therefore, madoda hlala apha khanincede ningabathemti abasisi ngoba baresponda kwi-temptation yenu. Siqale ngokusithi yo bayasithemta abasisi kanti sithi abazi-temptation. Ndithetha kunye nam sihamba kakuhle. And the Lord was with Joseph. Now there are two things that are very important. umkaPotifari uresponda kule temptation iziswa kuye ngoba of course xa kwi-temptation ungenawo amandla yoresista uyaya kwi-temptation. Nango kumkaPotifari siya kwi-temptation. uYoseph ayiqonda into yoba oyena mntu usengxakini apha ndim ayingomkaPotifari. Ithi defense yokuqala kaYoseph, man lento ufuna siyenze izawundichana mna because izawubetray i-trust between me and your husband. Your husband trusts me. All right? Your husband does what? Trust me. Now, ukuba kumkaPotifari i-resistance yayinkulu wayezakwazi ubuyumva xa the temptation was too great. He could not retreat. And umkaPotifari ndine picture yabo benale discussion esithi umkaPotifari, remember this is my husband, not your husband. I know how to deal with my husband. Sunhlupha wena uthi ndoda yami ukutrustile, inditrustile nam. Are we still together? Wayibona uJoseph into yokuba apha ndiyiluzile iplot. Waphinda wakhangela enye indlela. Uthi uJoseph xa idibene nale nkosikazi uthi khangela ke ndiyayiqonda into yoba into ye-trust phakathi kwam nomyeni wakho ayiyo priority kuwe. But nantsi into mna Joseph ingxaki yami into yokokuba le nto ufuna siyenze ayenziwa xa kukho ingqina. Nithe chukunye na le nto ufuna siyenze
ayenziwa xa kukho ntoni ingqina. That's why nasebhodini uthi xa uthi kubekho umuntu othi hayi ndibabonile. Alright. Okanye kubekho umuntu othi ndinazo iifoto zabo. Ngoba uyenze in the presence of ingqina. UJoseph ayenziwa lento phambi kwengqina. Alright? Kangangoba ubuza naye ungakhange uyibone. Batho bawujola by court yi-hearsay evidence. Alright? Uzawubheklisa ukwenza into obi-hearsay evidence ibe admissible. Ndingayenza njani lento kukho ntoni? Okay? Wayiqonda umkaPotifar. Now nifuna notice something here very important. There is Potiphar's wife and there is Joseph. UJoseph uyabona uba kukho ingqina. UmkaPotifar kwelicala akaboni ingqina. Alright? Omnye ubona ingqina, omnye akaboni ingqina. It made umkaPotifar into yoba abe very furious. And you can't tempt me and yet I'm not delivering. It made him very furious. Yamenza loo nto wathi ndizawuhamba ndiyoyiripota emyenini wam le nto because you started it. Are we still together? Ndiyoyiripota. Kukho laa mazwi ankentezayo and the Lord was with Joseph. Now, uJoseph akahambi indleleni inhle imandi ithandekayo ezindlela ahamba kuzo zonke. Ayizondlela ubunozithanda, ayizondlela unozifuna uthi ngifuna uhamba kuzo. But iBhayibhile iyaqhubekeka and the Lord was with Joseph. Ithi loo nto uyakwazi uye entolongweni libe lisamile ilizwi lithi and the Lord was with you. Uyakwazi uhamba uye kwindawo ezawuhlaza ihlambalaze wena nefamily yakho nomuntu wonke abuthixo yena emile esithi and the Lord was with you. Uyakwazi uba ne-relationship ekolapsayo obona into yoba uyaphela lo mtshato. Njalo uphela mna ndisawufuna isipaksa masiwufuni abuthixo sithi yena and the Lord is with you. Therefore when we go through challenging experiences uthixo nguye yedwa oba kunye nathi. If friends can leave us, if family can leave us, it is only God who stands with us. It is only God owenza into yokuba sibe sane. Otherwise, apart from God, abanye bethu ngebethola amaphepha. It is God who makes that difference. And we are qhubekeka and the Lord was with Joseph. Now, one thing that is important here, zonke izinto ndizibalayo zizinto uJoseph ebengazazi. Niyakhumbula benikwe iklu ethi uzawuqutyudwa kuyo. But akayazanga indlela yokuqutyudwa kuyo ibizawuhamba phi. Khangayazi uba izawudlula ekuhlutyweni kwebhatyi yakhe. Khangayazi into yoba izawudlula ekutshonisweni emadini. Khangayazi into yoba uzawubhitreywa zii-brothers. Khangayazi into yokokuba uzawutyholwa nge-rape. Khangayazi into yokokuba uzawuend up entolongweni. He never knew that, but what was in his mind is that kona abakhuluwa ababam bazawuqubutha kuwo. And the Bible continues to say, and the Lord was with Joseph. Therefore, ndifuna ukuthi nawe kwawakho amava namhlanje, as you move along, as you navigate izinto zobomi, khumbula into yoba awuzinavigate uwedwa. The Lord is with you. The Lord can see what we don't see. Kaba amaSirayeli xa ekhululwa incwadi ye-Exodus 3 verse 7 and 8 kukho into ethi ndizivile izinqwino zenu. Akho verse ni-interesta njengale mntakaMancane. Lo Thixo uhleli 400 years yonke sithandazo uthule cwaka. Azothi kunyaka we-400 hayi ndizivile. Ngexa sesithi uzivile abanye sebebhubhile ebebethandaza kodwa uthi uzivile. Now, eyona nto that is encouraging yinto yoba
abababhubhileyo bethandazela nabangekazalwa bathe bawuzalwa imithandazo yabo yazaliseka kubo. Kukho abantu abahlala apha namhlanje abazi-answered prayers ze-grandfathers zabo ne-grandmothers. They never saw them, but their parents prayed for them. They are answers as they are seated here today. Ngoba uThixo prayed nabazali babo bathandaza. Nikwenyana? Uthi uThixo ndihleli. Uyabona nge-early 80s akho lizwe lalilihle nelali-progressive njengeliya kuthiwa yiZimbabwe. Ndiyaqonda ke uba kweli xesha siyibona ngohlobo lelulo bayayazi abantu abakhulileyo apha phakathi kwethu uba iZimbabwe yayinjani. Kwakukho ixesha phaa, I think it was the 1980, apho kwakufa abantu like flies eZimbabwe. Kuphuma i-article iphuma ephepheni ibhalwe ngubishop wama-church waphaya. Ubhale ngamazwi athi the deafening silence of God. Yes, hlobo zam? Uyathula lo tata lapha ngasentla. Uyathula. Hey, athule somdinga uthi dinga unga-interferisha, athule. Athule sofuna i-protection, athule sayibona igama lakho liyarhuqwa, uyathula lo tata. Uyathula lo tata. And xa ithulile iba ngathi soze aphinda thethe. Nihlela apha nje nginamava uthula kwakhe. Abanye bahlela apha bagqiba kudala ii-degrees zabo but abakafumani imisebenzi onke bebiza igama lakho uthule cwaka. Abanye bethu ii-relations zabo ziyophuka kudala bembiza bethi Nkosi khawungenelele cwaka. Zininzi izinto ezenzeka kubomi bethu kodwa utheni yena uthe cwaka. But there's one thing that encourages us today ngoba unalamaza wathethe apha kuJoseph athi so hamba kuloo mava and the Lord was with Joseph. Yabo ndifuna ukuthi kuwe namhlanje kwi-experience nganye odlula kuyo kubunzima ngabunye odlula kubo, the Lord has never neglected you. He is with you. Manje thina we can be very judgmental. Xa sijonga imeko yakho siqala awanda bekutheni enza le nto. Sitserve uThixo thina othi mntanam ndikuthanda unjalo. Ndikuthanda ulo hlobo uloyiza. Come to me. I wish we can have that mentality as the Church of God, where we embrace everyone. Sisuse le cap yoba judgment. Akukho bantu ba judgmental njengabantu basesiqhenini. Bane degrees, noba nine doctorate apha ku judgmental. Ndiyanisola. Kwafuneka ke njoyichekisha kuba umi njalo umcimbi wakhe. Sihlobo zami esithandekayo, iBhayibhile clear and the Lord was with Joseph. Labo ngumthandazo wami ke into yoba nawe xa ulapha uThixo abe nawe. Now xa nawe ke uThixo akuboni wena kangako, ubona abantu bakungqongileyo. NoYosef wabonwa nguPotifari into yobuhamba nabani noThixo. uYosef wabonwa esentolongweni ukuhamba nabani noThixo. Abantu aba-around you, they will be able to attest uba wena uhamba noThixo. Therefore i-challenge efuna ukunika yona this morning, i-challenge ethi xa udlula emfuleni wethunzi lokufa, don't give up. Sonke njengoba sihle lapha sinemifula yamathunzi okufa esidlule kuyo. Abanye badlule kwi-near death experiences. Abanye badlule kwi-relationships ezicollapsileyo. Abanye badlule ekuphelelweni yimisebenzi ngendlela ezingaqondakaliyo. Abanye badlule kwindlela ngendlela. I am saying all of us as we are seated here sinazo amava wokudlula ethunzini lokufa. Therefore I'm saying don't give up. Ndiba nento ke ndidla ngoyibalisa mandibalise yona ndihlale phansi mntaka mancane. Phaya esokeni ndingumntu oyithandayo isoka. Ndineqela lam ke phaa noko eliqhuba kakuhle phaya esokeni. Kukho into phaa ekuthiwa yi-setback. Now i-setback it bekudlalwa
kwakho into erongo engahambelani nemigaqo eyenziweyo. Now once kuthiwa kukho setback never spells out ukuthi umdlalo uphelile. It's a temporary pause. Setback. Now that setback inika wena opportunity to go back and reflect. Inika wena opportunity to go back and strategize. Inika wena opportunity yokuthi le mistake ndiyenzileyo ngoku andizophinde ndiyenze. Therefore ndifuna ukuthi every challenge that you go through ebomini, it's a setback. It does not mean life is over. And asithi xa sidlula kwi-setback sithi hayi ke umdlalo uphelile, sithi i-setback silungiselela into yoba uqhubekeke umdlalo. Mawuqhubekeke nokobakho ubomi umdlalo while you are going through a setback. Don't allow the setback to draw you back. Don't allow the setback to define you. Don't allow the setback to close the future that you see a bright for wena. Ngoba abaninzi, they concentrated on a setback but lose ikamva labo. Therefore I'm saying to you, as you go through that setback, the Lord is with you. May God bless you, may God keep you, and may God encourage you to remain in the faith. Amen. I think I'm going to 30 minutes. Actually, 30-20. Nkosi kusikelele mfundisi Nkosi kakhulu. Zikhona setbacks nalapha kum. But the Lord is with me. At this time, sobiza uTatu Mayaba, junior or middle. No, siyabulela mfundisi ke njumayelo esikhuthazayo kakhulu inthathe ithuba ugqitha kula ndawo yeGodet bayiqalile. But no, thank you mfundisi into yoba ushare nathi lamava owasherayo nabefundisi abanye nathi uthe xa uthi makhe ndinifundise something that zawubamba noba ziziGreek ezimbini namhlanje. But thank you, siyakhuthazeka, and I think brothers and sisters, no setback should keep us from what we want to achieve ngenxa kaYesu. Phambi koba sivale, we just want to request, and I think na last year sizawukhumbula into yoba uza kwethu apha sikhange sibhatale matikiti, but we have costs to cover. And I think we were very open last year. Sachaza into yoba le holo esikuyo siyibhatalele i-3,300. Except for iholo ye-3,300 khona nezinye izinto esizisebenzisayo apha. So siyathanda phambi koba sihambe sithathe nje umnikelo ozawusinceda into yoba abantu abasincedileyo singathi xa sibacela next year nale holo bathi hayi nina umthetho wenu ninje. So sizawucela nje Mtipa, I think masithathe njengoba kunikelwa nje masithathe ingoma singagculisi abantu. Who's gonna close? Joy Bells. I-Joy Bells mayingaculi ithathwa umnikelo macule thina and then xa yo kai. You're right. No, you're right. Like kai. I'm telling you, khona enye ingxawa ezawapha. The right as size. Mtipa, I think must masicule. Masicule. Masithathe nje ingoma ngikhalela uthanda kwezi ngoma khankantela crashing nami. Ngikhalela uthanda kwezi ngoma sizenzayo. Yeah, yazi Christian lapho. Ngikhalela sithathe kwezi ngoma sizawuzenza because after this sizaye lunchini. Endithemba uba umuntu uziphathele into yakhe. Nake andingo bakhona umuntu otyayo soze ndingatya.
Sicela nje ivolunteer elizawusimanage umnikelo bebukhaya be-TPI. Thank you. Thank you. Gents, noba umuntu umnye nje uzasimanage asipiyane. Jay, yeah. Funa ubagada nalo muntu umfunayo. Kwakhona endingethandi kwabasiqokeleleyo. Ijoy bells awuza ngaphambili xa ugqitye umnikelo. Indicate. I've seen people from Gauteng. Can you just indicate? Yes, I've seen people from Gauteng, Aleng. Bakhona balapha bangasuki Gauteng. And I've seen people from PE up. I've seen people from PE. I've seen people from Butterworth. Obvious. Obvious. East London, obvious. Welcome you. Kukhona abantu who take trouble to go all the way and come to the hymnody. Last year we had Cape Townians, and yeah, it was so good to see Ndoba. What you started is appreciated by abantu. Sabulela kakhulu. There will be some announcements ezizakwenziwa ezizamangaza intoba iyaphi le lomcimbi sikuwo. Azizukwenziwa ndim, zizakwenziwa ngomnye umuntu. Yes, zizakwenziwa ngomnye umuntu ingathi zigcwele ezizikhwama. We will now pray, and then of course we will count sibone intoba ayonakelanga nama ilungiswe. If yonakele, and then sawuculuma ilungiswe. If not, we will then take it from there. All right, class to be okay. One of the things Pango Basitanda Zendoba, Dianikhuthaza into yoba nibuye ngoku in the afternoon.
one of the things that we did, ezingoma sigqiba uzenza apha ekuseni, zingoma esiziqhelileyo mos andithi. Zikhona esithe xa sihleli ekhaya sakhetha ingoma zambini zantathu ezingafane ziculwe emabandleni wethu. Qha ke because ukhaya ufundile kunami uzibize nge-English wathi really sang. So zikhona ingoma esithe esingafane sizicule enkonzweni namhlanje sawugoduka sizicule noba zimbini kwezi ezingaqhelekanga. But for now ngicela sivala amehlo sithandaze. Siyabulela Nkosi ngethuba wasinika lona njengoba xa sidibene singabantwana bakho sidumise igama lakho ngomculo. Usipha amazwi enkuthazo ngomculo esiwuculayo nangentshumayelo esithe sayifumana emini nje. Siyabulela ngaloo nto, siyabulela ngomnikelo abantwana bakho abawukhuphe ngeentliziyo zabo ezikhululekileyo. Sicela into yoba nabo basikeleleke apho bakhuphe khona ukuze umsebenzi wakho uqhubeke uhambele phambili ngenxa yamandla nenceba nobubele bakho ngenxa kaYesu. Amen. I am tired and weary, but I must alone till the Lord comes to call me away, where the morning is bright and the land is the light, and the night is as fair as the day. There'll be peace in the valley for me someday. There'll be peace in the valley for me.